Inilah dia penabuh dari Paguyuban Seni Bali, Seniman Bali Kabupaten Buleleng. Boleh minta tepuk tangannya dulu dong untuk seluruh penabuh dari Kabupaten Buleleng. Set. Set. Mun saya di pendidikan masih. Oi. Ija di balik bin. Kau kin lagi. Kedeng bolone kedeng. Weh. Sing masih bejam nih. Pendidikan celong-celong dalang. Timpale nu ae udang ngene. Oh, nih, iya, iya, iya. Woi, tepuk tangan dulu dong untuk seluruh penabuh yang akan tampil pada hari ini. Iya, kali ini. Tawang dén, saya berat lu barung ini ada. Bisa jadi. Wih, liu konsumsiné ya ini. Hah? Konsumsiné liu lah. Eh, tidak ada, amun tuh jaji nasi ya kopi gitu dén, sing liu apa? Saja, saja. Amun tuan dén lahnya. Langsung aja baju. Wih. Dan ternyata dari seniman Kabupaten Buleleng ini untuk menampilkan calonarang di acara Buleleng Development Festival 2024 ini hanya latihan 2 minggu. 2 minggu, betul. 2 minggu latihan, suba jani tampil. Treke, gitu treke. Hebatnya ya seniman Buleleng itu. Sret. Ah, barongnya mana musuhnya? Bin, musuh. Bin, bin, ada bin, musuh, ada bin. Cemen. Be, be, oh, dia lalu. Oh, dia lalu. Oh. Nah, nah. Jadi sejarah ya sinopsis, jadi pertunjukan jadi. Oke. Jadi, mohon izin untuk seluruh penonton yang ada di Taman Bung Karno dalam acara Buleleng Development Festival 2024. Kami dari Paguyuban Seniman Bali Kabupaten Buleleng akan menampilkan calonarang. Calonarang. Paguyuban Seniman Bali Kabupaten Buleleng merupakan anak organisasi atau dewan perwakilan cabang dari Paguyuban Seniman Bali yang di mana merupakan organisasi resmi dan berbadan hukum atau legal standing sebagai wadah untuk menghimpun seniman yang ada di Bali. Paguyuban Seniman Bali Kabupaten Buleleng di bawah pimpinan Gede Pande Olit dibentuk pada 28 April 2024 sebagai wadah organisasi yang menghimpun dan mengayomi seluruh seniman yang ada di Kabupaten Buleleng. Adapun tujuan dibentuknya organisasi ini sebagai wadah pemersatu seniman dalam upaya penggalian, pelestarian, dan pengembangan kesenian yang ada di Kabupaten Buleleng pada khususnya dan Bali pada umumnya. Selain itu, pembentukan organisasi ini juga sebagai dewan pertimbangan dalam keberlangsungan seni di Kabupaten Buleleng. Dengan demikian, pembentukan organisasi ini akan turut andil dalam memaksimalkan potensi kesenian yang ada di Buleleng. Sebagai langkah awal pembentukan dan penyatuan seniman di Buleleng, kami Paguyuban Seniman Bali di Kabupaten Buleleng bermaksud mengadakan pagelaran drama tari penyalonarangan yang mengangkat judul Rahyan Purwasidi Anglukat Lara Rogo. Rahyan Purwasidi Anglukat Lara Rogo mengisahkan tentang perjalanan Empu Sidi Mantra dalam menetralisir daerah pesisir utara Pulau Bali dari ilmu hitam atau black magic yang menyebabkan hingga saat ini jarang ditemui tapakan berupa tong di pesisir utara Pulau Bali. Cerita ini merupakan cerita khusus yang diangkat sebagai kearifan. Rahyan Purwasidi Anglukat Lara Rogo, alkisah di pesisir utara Pulau Bali, yakni Jagat Pemaruan, terdapat seorang penekun ilmu hitam yang bernama Ki Pungel Antaka. Ki Pungel Antaka merupakan seorang penekun ilmu pangiwa yang terkenal sakti dan memiliki banyak sisya. Namun keberadaannya kini terancam oleh perjalanan Empu Sidi Mantra dalam menetralisir pesisir utara Pulau Bali. Karena keberadaannya mulai terancam, Ki Pungel Antaka bersama para sisyanya menyebarkan wabah atau grubug di Desa Pemaruan yang menyebabkan banyak warga sakit dan meninggal. Hal tersebut akhirnya didengar oleh Sang Mahapatih Rahyan Purwasidi. Kejadian ini membuat Rahyan Purwasidi geram dan pertempuran sengit antara Rakryan Purwasidi dan Ki Pungel Antaka pun terjadi. Hei. Setengah sama siapa? Mulih madaar, mulih madaar, mulih madaar. Mulih bayu, mulih bayu dan laki cai. Mulih malu madaar, cai pang ngelah bayu. Betul. Nak mana sih? Bagaimanakah kisahnya? Bagaimanakah ceritanya? Mari kita saksikan. Baiklah, untuk seluruh penonton yang ada di Taman Bung Karno dalam acara Buleleng Development Festival 2024, mari kita saksikan, inilah dia penampilan dari Paguyuban Seniman Bali di Kabupaten Buleleng. Check it out, Man. Ayah. Sang Sang Hyang Tri Semaya kenatatan wadé. Mapan saking patemunira Sang Hyang Kalaluda. Dulur sira Batari Durga angawé sapsap marana kakanane kadang ratabe. Iya. Marmitanian maka trini kina makusala. Ajuka. Lara roganira Batari Durga. Dulur sira Hyang Kalaluda. Lamakan somia matemaken kadang tiwatuan. Dananele, sira Sang Hyang Brahma matemahaken di kanang topeng bang. Sang Hyang Wisnu matemahaken di kanang telek. Sang Hyang Iswara matemahaken di kanang parong swari. Anglaraken sarana di kanang cinta kelana. Watek ikanang déwata kabeh kenak pada sira lakenake. Lamakana kerta gaten ikanang jagat. Hyang Brahma dulur sira Hyang Wisnu katek-katekeng sira Hyang Iswara. Nah, wates sira langkung bareng kenake. Wadya kamari suda sira Sang Karwa. Mangka dateng tolih kalung singa bayi. Cemara. Sangkan geger penawangan di belakang. Nangis nikung awas. Saput-saput tiba. Yang berlaku kenak patuh kebijil dengan dia. Mapan sampun tepet tikang padmaya. Saking patemon nira maka wantianang awit sasampurana kekangan kanang rakat, ya. kena munyi manis. Ngaku tresna Om Swastiastu. Wih, adi jak ramé té, adi bedik té munyi ulang jani. Nyén jani sing masaut. Matak mulihné pangangkuk-angkuk. Ah, cepang jak Ida Betara ané malinggih dini. Ulangi. Om Swastiastu. Wih, wih. Ternyata jak makejang takut mulih angkuk-angkuk. Ri, yang makeneh. Yén jak amuné mulih angkuh-angkuh kéngkén to. Sing magladuran makanya. Ih. Ih. Bagia pisan titiang, rahina mangkin wénten iriki ring BDF. Buleleng Development Festival. Wih, bahasa Inggris to. Sareng Paguyuban Seniman Bali Kabupaten Buleleng. Tepuk tangan. Né to, tingalin aké penabuhé. Wih, bagus-bagus. Oh, tukang kendangé. Ané paling duri tingalin. Eh, Gus, tong jelemané né. Oh. Bagus, selem-selem manis. Manisné ilang, selemné gén nu. Wih. Wih, nah, oh. Yang kéto masih dadi anak luh, anak kéweh dadi anak luh. I mémé ngorahin, mémé yangé ngorahin. Yén dadi anak luh harus serba bisa. Nyakan pang bisa, bersih-bersih pang bisa, majejahitan pang bisa, magending pang bisa. Cara yang bisa magending, ngayah-ngayah di pura, makidung, makakawin, mapupuh, pupuh ginada, pupuh pucung, pupuh ginati, pupuh kacang ijo, pupuh kinjin, pupuh sumsum. Oh, adi bubuh bakal. Wih, oh, pelih. Sorry, sorry. Nah, né jani, yang sing ajak didi dini, yang nak ngajak mbok yangé mai. Cek ada lakuna kali jani konén bangun koloné, oh. Mak! Rai! Cekeng, cekeng. Wih, ada cara motor bungoné, oh. Yang! Rai! To, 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 reno, reno, didi muka, Rai. Cerai kali tua bajang. Apa trapti, Rai? Jani bintang film lakar mesu. Ih, inggih semeton sareng sami, malih niki binatang film kamesu. Bintang film maksudnya. Adi binatang. Dadah Bangla Susi. Durus Gusti. Wah, wih. Hah? Nang udiang magelurang. Wih, adi uli ditu tekané, oh. Mai, ujang makejang lihat kamu. Kena goreng. Wih. Tingalin né bintang film. Aduh, samplung wani. Iya. Adi sing ngoyong-ngoyong cara gangsing kolone. Né malu, Rai. Kenapa? Nyonyone lagi melendes tuh. Wih, lang lagi tekekang. Heeh. Rai. Iya. Ini ramai banget, anjir. Iya, anjrot. Rame sekali lah di sini, anjrot. Ih, rame banget, sampai lagi meninggoy. Meninggoy? Apa meninggoy? Meninggal itu. Ih, meninggoy. Om Swastiastu, Ida Dane sareng sami. Rai. Ya. Né semetoné makeneh, Rai. Wih, adi bisa makeneh. Né kira-kira jelema apa ogoh-ogoh? Pusing masa nyén kéto. Oh, ini Rai. Ya. Ini jegég-jegég. Cantik-cantik. Ganteng-ganteng. Bagus-bagus. Ini ibu-ibu dini ajak bajang-bajang dini. Patuh gedé, jegég cara gelas sih. Patuh jegég. Heeh. Yakti. Sing ada nyaman pada. Alih saé dini di Buleleng. Sing ada. Aja kelod kangin kau sing ada modél kéné. Oh, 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 oh. Tingalin uli segi bodi. Bangkiang rengkiang. Jit gedé. Alis medon intaran. Bungut linggah. Maksudné bungut yangé. Sing bungut gustiné. Oh. Keceplosan. Ada alosné tuh, Rai. Wih, ada alosné bungut. Ada. Apa alosné bungut? Gegorokan. Wah, memisan tuh. Oh, memisan. Aduh, Rai. Yang. Aduh, ketuk ati, bayar gelar, Rai. Adi bisa ketuk. Ada kendala busan di lurungé, Rai. Ada insiden. Oh. Apa insiden? Nobrok kuluk gelah. Nobrok cicing. Oh. Men sekengkeng. Pas ngaba motor gelah, Rai. Nyé, gobok. Hah? Ketinggalan jak gelah. Kejagjagin kuluk. Kejagjagin kuluké. Mekengkengan. Kajak ngomong. Ketakunin. Ketakunin. Kengkeng. Heeh, kuluk, kuluk. Nyai sing sakit mesaut, Rai. Memunyi kuluké. Munyi. Kengkeng munyiné. Ai, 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 ai. Bah, bah. Artiné sing kengken-kengken kuluké. Oh, sing kengken-kengken. Tahu ada kuluk kamu legi itu munyiné. Imi, halo semuanya. Ih, pulasné né, wih, ini bu, teka rangdané gitu. Using, using. Gitu. Khusus, Rai. Ya. Aduh, aliang ya tunangan gelah dini, Rai. Wih, tabak. Heeh. Uli mara teka Gusti Ayu pada nak ngeledet-ngeledet. Nyén? Tuh ada di muka. Encén? Tuh di muka. Ané kén, Rai? Paling muka, paling betén, metopi barak. Ih, nyén tuh, Rai? Tuh di sudut kanan yangé. Sudut kanan yang mana? Tuh, samping ibuké baju barak tuh. Encén? Itu bapak ini natakin jago tuh, Rai. Ih, lucu gati dong, ini. Aja. Aduh. Rai. Ya. Namanya nadané tuh. Nyén nadané? Om Black nadané. Wah, adi bisa Om Black? Oh, agak black berarti. Ada kayak tuh, selem-selem manis. Selem-selem manis. Manisnya hilang, selemnya gitu. Sing nanti. Halo, Om. Oh, kan? Aduh. Iya. Marek kita cara meongnya di muka tuh. Kayak gitu. Aneh, ini, ini. Eh, sing tadi. Oh, sing tadi. Oh, jajakin. Jajakin. Iya, takut ada cemburu di ini. Urinya apa nyemburuin kéné-kéné di muka Bung Karno ini, jang meketelun sing ada ngerunguan. Sing kéné. Sing kéngkén. Rayu. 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 Halo. Ané samping né, Rai. Kéngkén. Saiki nar surudan. Wah, di kanannya. Heeh. Adi orang saya nar surudan. Potongannya cara tumpeng. Tuh adané moglong. Moglong. Halo. Ih, aku boleh ke sana ya? Boleh. Nggak apa ya? Nggak apa-apa. Ih, kita Om ya, anjir. Ih. Rayu. Rayu, hai. Aduh. Sira wastané, Pak? Iku wénten. Hah? Ya kan sing taenten gitu. Kéngkén ikuat di pules bapak ini sing taenten-enten ini. Sing taenten. Oke. Pas kena ada yang ada, Pak, gitu. Ada yang ada, Pak. Ampunang ngecer kéto tiang ten nyegut kok. Tenang, Pak. Kok pempat nih mau vaksin? Oh, kan infeksi saya mau vaksin, Pak. Aduh. Ulangi takonin. Ulangi takonin. Sira wastané, Pak? Ketut wénten. Oh, sing paling anaké ngalih jumahné. Ada gitu. Sesai ada ya. Ada gitu. Bapak Ketut wénten. Wénten. Pak Ketut. Oh, saya ada. Bapak Ketut wénten. Wénten. Oh. Bapak Ketut wénten. Wénten artinya ada. Oh. Bapak wénten. Heeh. Benar kéto. Enggak wénten, jangan dijawab wénten, aku memanggil bapak itu. Pak Tut itu, Pak. Hah? Pak Tut. Paling apa, Pak? Penatara. Adi kéto. Tuturé kaja ya kangel aku. Eh, kira Kira-kira ketuk-ketuk dialin. Rai. Yang. Gelah matakon ajak. Oh. Bapak eh. Paling apa? Paling apa? Yang uli Penataran gitu. Artinya Yus, wih, yang uli Buleleng gitu artinya. Enggak, maksudnya Putu Gede Nyoman Ngentut apa itu? Eh, Ketut, Ketut. Ketut. Oh, Ketut. Oh. Ketut gue. Oh, Ketut. Ketut wénten. Om Ketut. Oh, ngejer sambil ngetel bosnya. Adik, rayu, rayu. Rayu. Tadi yang ngerayu, Om. Tadi. Ini. Aduh, Rai. Ya. Asal ningali Om tuh wénten. Oke. Jering-jering bulun sipain, Om. Eh, biasanya amun nepuk nak wani ketuk-ketuk tangkai jering-jering bulun sipain. Tadi yang ngerayu, Om. Aduh. Ih, aduh. Rayu. Ini, Rai, ini ajak nganten. Tahu apa panak nih? Apa? Becing-becing. Eh. Sing dadi. Sing dadi. Eh, sintel landep ukir kulantir. Kéngkén tuh, Rai? Bedur mendep betén ngetir-tir. Ih. Kéto, Ang. Eh, tadi yang ngerayu, Pak, nah. Ya. Ih, kajak kurnané mai, Pak. Eh, itu anu sampingnya lemah. Bu, eh, Bu. Siapa Bu sandalnya, Bu? Aku nyabat, Bu, ini. Wéndé aliang baton citakan belah. Aduh, rayu. Rayu. Tadi yang ngerayu, nah. Eh, andaikan Bapak menjadi lumba-lumba, akulah hiunya. Agar kita selalu mesilem bersama. Wih, cepok, Rai. Cepok, cepok. Heeh, nyama bapaknya menjual bakso ya? Kok tahu? Ya. Wih, juta gati. Ah, jangan usah jual mahal kali, anjir. Eh, kok tahu ya? Cukup gini aja, Pak Tut. Kok tai gitu ya? Eh, Pak, kok tahu? Oh, kok tahu? Eh, ulangi, Pak. Nah, nyaman bapaknya menjual bakso ya? Kok tahu? Ya, jual bakso. Ini marem mantap, Pak. Bapak the best di Buleleng, Pak. Bapak paling the best. Masuk koran, wih, Pak Wentin the best. Kok tahu gitu aja cukup ya? Ya, ya, coba, Pak, nah. Nyaman bapaknya menjual bakso ya. Kok tahu? Iya, ini pentolnya dua. Hah? Eh, camplung wani. Gigit. Dan gitu orang lah. Setelan pabrik rahasia tuh. Oh, rahasia sing dadi. Sing dadi, amun ngerayu tuh gini. Ken, ken. Om, Om Tut wénten. Om Tut wénten. Andaikan kau jadi ombak. Andaikan kau menjadi ombak. Aku bersedia menjadi pasirnya. Aku bersedia menjadi pasirnya. Agar kita selalu meguyang selamanya. Jaknya meguyang? Jak Om wénten. Ih, kena jijik anjir. Bah. Gitu-gitu Om Tut wénten tua-tua sapat PU tuh. Kéngkén. Semakin tua semakin kekeh. Wih. Tuh Bang Langsat apulan pitung dina sing tenten. Oh, ini gitu semangat-semangatnya semetoné sami. Benar. Dan ini di acara PDF Mebalih Calonarang Paguyuban Seniman Bali Kabupaten Buleleng. Pak, ya. Ada nih raga dini. Memarekan dini di jagat Pemaruan nih. Pemaruan. Ngiringang mekeli lingsir Ki Punggel Antaka. Eh, Ida Dana. Ida Dana. Wih, mawibawa. Gagah. Sing ada nyaman pada. Sing ada. Wih, bin besik. Kéngkén. Terkenal bisa ngeleak. Bisa ngeleak. Bisa ngeleak. Merai beman aja ini. Oh, yang beman melajah. Beman melajah. Ngelekas yang bisa berubah. Berubah dari apa? Dadi batun poh. Bensin. Apa? Tugas ini man pelajaran baru. Ngelekas. Ngelekas. Orang ini mantrane. Kéngkén tuh. Elih macam mantra dadi montor ya. Ngelaib lah ngelodang. Kena tilang di Polres Buleleng. Siapa STNK-nya? Oh, STNK-nya nu belus pun. Eh, Rai, gelah masih melajah, Rai. Beman melajah. Beman melajah. Dadi apa? Ah? Dadi apa? Dadi lindung. Dadi lindung. Oh, ini gelah apa suba bisa ngereges, weh. Cocok pada dadi lindung. Kéngkén tuh. Oh, soalnya gitu. Kéngkén. Gitu. Kéngkén. Gitu. Apa? Bunguté. Eh. Apa? Gelah suba bisa ngereges, Rai. Bu bisa ngereges? Suba bisa ngereges. Nah, coba praktekang kéngkén. Ini gayanya tuh malu. Rai. Ini. Bu, jani mulai jani reggae. Kéngkén reggae né? Eh, itu munyi kambing. Oh, munyi kambing. Adi reggae. Oh, reggae, kéngkén reggae. Oke. Oh, aduh, embek. Nah, jani jalan tangkilin. Makeliling. Makeliling sir. Alih tongosé. Alih tongos. Yang itu. Jalan-jalan, Rai. Inggih, Ratu makeliling sir. Titiang makakalih pinaka sisia Ratu, sampun sayaga iriki nyantos ring jabayan. Durus, durus medal, Ratu. Sang Hyang Déwa Galuh. Inggih, Ratu. Para sisian. Titiang murid Ratu makakalih. Madé Rai. Ya. Apa kedék ini? Ratu kedék, yang milu kedék. Ya. Rai. Ya. Bungut nyén orang. Sing bungut singané maksudné. Sing bungut ratuné. Eh, sing dadi kéto, Rai. Ni malu. Awak ni bani ngraos. Sorry. Tulis, tulis, perlu tulis. Né yang benengéng, benengéng, ini benengéng. Eh, ben oleh, eh. Oh. Ampun nyingakin atuh. Men kéngkén. Mih. Kéngkén. Kéngkén yén iwak nyai bener. Yén inargamayang titiang Ratu Mekelé Lingsir. Meneh. Yén inargamayang ring catus pata, ring pempatan agung. Tan bina sakadi Ida Sang Hyang Brahma catur muka, mawibawa. Yén inargamayang ring tengahing wana, di tengah alasé, tan bina sakadi macan. Aé, serem. Panyingakan ageng. Bungut linggah. Bungut macané atuh. Ampura, ampura. Rai. Iya. Tuang ngaja bapa tuh. Wih, ya nasi ngaja ampura. Kéngkén, yén di pempatané, ya, bapa tan bina cara Sang Hyang Brahma kéto. Patut. Menawi nawang, nawang kéngkén warnan goban Brahma, eh. Yén gobané sing tawang, yén patungné ada né di Peken Buleleng, aduh. Waduh, di Peken Buleleng. Dija mirib nyai ngalih saé. Wih, sing ada nyaman pada. Sing ada. Sing ada sing ngidang nyaingin, sing ngidang ngalih saé. Wih, sing ada, sing ngidang. Camplung wani. Titiang Ratu. Tuan suba nyaman ngajeng. Tolih, bapa tolih. Napi Ratu? Deleng, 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 sira rama ya bapa deleng. Sampun, Ratu. Kadiang apa tondén tu? Mentara apa kanten nyai Purbawan bapa ni? Wih, Rai. Ya. Wih, Mekelé Lingsir. Sekadi, wih, ring ambara. Bener. Gruda. Wih, mampit lumbang. Mampit lumbang. Bungut lanying. Bah, bah. Bungut lanying. Wéh, Rai. Sing taén makleput bungut nyiné. Nah, ampun atuh, ampun. Ya, setiap bulan maservis niku. Dija servis ni bungut nyi? Eh, di dokter gigi niku. Di Arta kadang-kadang ada. Dija? Di Arta niki bengkel motor loh. Udah ngeléng di kedék. Kedék tiang iku mula kéto, kedék tiang Ratu. Kedék nyi kéto. Oh. Men yén ngeléng kéngkén? Adi mabanting kedék jaling nyi. Oh, mabanting ika tuh. Mabanting. Balayu nunaning pariatna. Inggih. Yo, Nyai tuna yatna. Alane ngiring anake buka bapa. Inggih. Hei. Ya. Itu masih Camplung Wani. Titiang. Ora sirep sirep sahananing satua yenggama muang triaksa kudu-kudu alang taga. Napi maawinan, Ratu? Awangi artine. Cara jangkriké ketebeng gumatat gumitit. Sing ada rasa bani makelekisan. Paling kéné i gumatat gumitit. I gumatat gumitit. Rasa ia i taru. Ia i punyan, punyan makejang rasa. Sing bani. Ulian rasa jejeh kapining anaké buka bapa. Takut ia, takut, takut. Rai, sampun wani, Nyai. Titiang, Ratu. Bangun, Nyai. Bangun. Durus, durus, tiang sairing, Ratu. Ya. Ayo mangedo. Nggih, Ratu. Ayo mangedo. Durus, durus. Apa durus? Menapi, Ratu? Ye, Nyai joh. Oh, nah, nah. Ya, bapak-bapak, kangen ya, Ratu. Apa nanas nyi cara ngajak tugel nyi? Inggih, Ratu, inggih. Sampun wani. Iya. Ayo nunanin pariyatna. Durus, durus. Dek paragat durus yang pesaup nyi. Ayo nunanin pariyatna. Mulai serem-serem dulu dia. Yang tak ngerti nih kah tuh. Yén tuni yén orang sing ngerti sing boren bener. Kenapa kau itu? Nyai tuna yatna ngiring anaké muka bapa. Oh gitu. Tadi Nyai ngomong gitu. Iya. Hei. Wih. Ini ngemplungnya nasi kok sakit loh. Ya mukane. Ampura, aduh, ampura, anjir. Tadi ya paragan maumah déwa. Awangi maumah déwa. Napi niku? Ampura. Ampura, aduh. Iya. I'm sorry. Niki bahasa Inggris aku. Mesti I'm sorry. Nggih. Kéwala ayo nunan pariyatna tuturi lapak sira rami. Tujuk jalan. Ya. Rasa liang bena né jani raos. Napi sané mawinan? Adia né lantas di lir bukit kautamané dini madan di Désa Pemaruan. Di jagat Pemaruané ané jani. Di subané rasa makelo anak bapa. Nibakang kawulokan ri sajeroning aji darma pangiwa. Makelo mamelajah aksara, nglinggihang aksara pangiwa. Pangiwa darma weci. Nu masih karaos darma pangiwa. Kén madan darma. Darma ané teges agama, darma ané mateges kewajiban. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Ri sajeroning bena nyalan. Sang Hyang Aji pamekasné pangiwa ring ané dadua mula sing dadi pakelepas. Beneh tanggung jawab nyalanang kawisésan totonan. Ada né nglarang darma sadu. Ada né nyalanang darma sadu. Ada mula ané patut ngamargiang darma pangiwa. Ada né masih nyalanang darma pangiwa. Ring panengen kalawaning pangiwa. Bener. Cara batisé dadua dasaré. Dadua dasaré. Kéwala sing dadi pincang. Sing dadi. Yén bena bateng di kanan, di kemot, perot. Di perot, di kiri. Nah. Yén bas ke kemot, di kanan. Ané di kanan kejes. Kaling té iraga i manusa. Oh, cara iraga i manusa. Adi rasa gumi kena rwa bhinéda. Jelék lah. Mawinan ada lemah, ada peteng. Ada lemah, ada peteng. Ada jelék, ada melah. Niki sastra ané sing dadi bakal pelajah. Wih, ada ané sing dadi pelajah. Makejang sastrané patut pelajahin. Makejang. Kéwala ngambekan sastra pang perlu bisa. Oh, makejang dadi pelajahan kéwala melah-melahang yang ngaba. Ngambekang sastrané to. Cara jani lantas ané nylanturin kayun bapa. Wih. Ke muka bapa. Napi sané mawinan? Né mirip nyai mak ningeh orta. Wih, sing nawang aé. Apa itu? Apa itu? Nénten mireng berita ya tuh. Né ada lantas dingeh bapa anaké lingsir, Ida Empu Sidi Mantra. Né suba madan Ida ngelit. Ida Empu Sidi Mantra si tua bangka lakar mai majalan kelér bukit. Bakal Ida Lakni bakal menetralisir sakananing manusa ané ngalang aji pangiwa. Menetralisir jani. Apa artiné bapa dini di pamaruan? Ada mula anak wikan dot. Inggih. Ki Pungu Antaka dini madan di pamaruan. Dot ngetes kawisésan, ngetes mekelé lingsir. Bocor anaké buka bapa. Makelo suba nibakang kaulukan kalawaning sisiané. Sat-sat makelo suba bapa ngurung siapé. Makelo bakat ajahin murid-muridné, jani cara siapé bekurunga jani bisné gocék. Bisné, Bos. Bis magocék jani. Jani mula galah bapané bakal ngocék. Siapé ané makelo rasa suba makurung. Ada sisia-sisia wedini ané nunas ajak-ajak. Né nunas kaurukan. Beli sajeroning aji pangiwa kalawaning bapa. Munyai. Ya. Dauhin sisian benoni. Inggih. Inggih Ratu, titiang lurip. Kenapa? Eh, nyai, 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 jak makejang, mai, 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 ajak mbok mai dini nangkil ring ajeng Ratu Lingsir. Gogét rasa nyai. dini. Bener. Jepras, jepras, jepras. Nyai, nyai ajak makejang. Ada né jani nyai dini tangkil. Nah, matur nyai, matur nyai tekén Ratu Lingsir. Ngomong, ngomong. Inggih, Ratu. Durus, durus. Mangetélang pawacan Ratu. Nyai sisian bapané ajak makejang. Cai murid bapané ajak makejang. Melah béngbéng kuping nyainé. Melah ninguang jani nyainé. Da nyai ngelén-ngelén ulah. Ring ada suba. Titah bapané pang sida nyai tangkil kaping. Melah ninga da ngelén-ngelén nyai, melah ninga. Pang tatas uning. Pang nyai pada tatas nawang ajak makejang. Ri sajeroning nyai nunas pangajah-ajah. Ri kalaning nyai agulun-gulun. Kapining bapa madan dini di pamaruan. Ada rasa ané nyelantur. Nah, sawiréh nyai malajah dini ngajak Ratu Mekelé Lingsir, jani ada né lakar panggih kuning jani nyai. Empu Sidi Mantra rasa dot nyai kin linggih bapané dini di pamaruan. Jani ada madan Empu Sidi Mantra nantang anaké lingsir jani. Pang sing apa ngrasa nyai suba makelo madan suba makuruk. Saksaten bapa nyai siap ajak makejang ada déwasa, ada galah. Mula nyai pang sida tuun ka tengah tajeng. Tan bina sing sakadi siapé, cara siapé makuruk jani ba nyai kelakar kelajuan. Jani désné. Pang meci kena, pang mabukti. Kéngkén. Ki Bunga Lantaka disubané sida nibakang kaurukan kalawan nyai ajak makejang. Logeng gumi pamaruan. Nah, jani gaé pang grubug gumi pamaruané. Dadi apa nyi suba bisa? Dadi apa, suba dadi apa bisa? Dija idung nyainé? Di pempatané. Pempatané. Di Sétra Ganda Mayu. Di Semané. Di Merajapati. Di Merajapati. Kahyangan Dalem. Kahyangan Dalem. Jani suba tincap. Nyai nglarang anesti, aneluh, aneranjana. Dén ngraos ngliak. Leyeka luih yang kayun. Sing kondén neked ditu pepelajahan nyai. Uli kéngkén ben nyai pang sida uug grubug gumi pamaruan. Aé, nang idup anaké lingsir idup Empu Sidi Mantra. Jengah. Pang sida tedun mai ka pamaruan. Nah, yén kéto kéngkén, sanggup sing? Nyak sing, Nyai. Matur, Nyai. Ngomong. Saja-saja, Nyai. Murid Ki Bungul anakku, nah. Jani réhang kawisésan jani. Iya. Réhang jani alih tongos Nyai. Alih tongos Nyai. Pang beciknya. Nah, kéto suba jani gaé nyegrubug bumi Pemaruané. Kénkén carané? Wang alih tongos, Nyai, lo. Nani Sang Hyang Déwangkara. Oh, kéné. Oh, aget keturunan Darwa. Yén suba nyak jerit-jerit. Nah, alih tongos Nyainé jani. Di perempatan aku. Di semua bajangan. Pang becikné masih gambah nyebok Nyainé, selérang layahé. Dengklengan, dengklengan, dengklengan iban Nyainé. Gaé jagat Pemaruané pang grubug. Yén suba jering-jering ulun kalong Nyainé, to suba mecihna. Suba mecihna. Aji pangoyakan Nyainé suba majalan. Surat salib siung nira. Oh, titih, titih. Oh, titih, titih lidah. Nah, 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 pelajaran né, Nyai. Suang, mungkin pelajaran Nyainé, pesuang, pesuang, makejang. Gambah, gambah, ngromon Nyai. Gambah ngromon, bok Nyainé makejang, selérang layahé. Gaé pang grubug, jani pang grubug. Pokoknya mecihna jani. Pangrista, sisian dira Ki Pungatagah. Ini pemurid. Sing pocol belajar. Sing pocol, ini mara murid. Ini mara murid, ini ratu Sri Pungatagah. Oh, tingalin, tingalin, tingalin. Cina, lain. Bumi Pemaruané. Bener. Suba grubug. Suba grubug, Rai. Semengan gelem. Peteng mati. Bener. Sanja taber. Wetenge ugidi, mani semengan bani Prajapati ngoyong. Makejang pada patampiang kelem. Pemecihna, pemeleangan. Pemecihna, Rai, makejang grubug. Makejang grubug bumine. Jok suba mati. Suba mati. Oh, to I Bleki ba mati. Ini to Bleki. Kucitné I Bracuk. Jani jalan, jani. Jalan. Iwasin. Iwasin. Jalan Rai, dap-dapan Rai. Inggih. Pinunas titiang ring seka gamelan. Inggih. Ratu pamiarsa titiang sinareng sami sané sampun ledang ngrauhin ring rahina sané kalintang becik sapuniki. Nonton tur maning nodia inggihan sesolahan calonarang sané pinih becik sakadi mangkin. Pinih ajeng lugrayang titiang ngrastiti bakti majeng ring Ratu Idrani titiang, majeng ring Ida Sesuunan sané malingga-malinggih iriki ring sajebaging jagat Buléléng. Nénten keni taler antuk titiang nyarca siki-siki maduluran antuk nyakupan tangan karo kalih. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi umat muslim, inggih. Sadurung titiang jaga pacang ngwéntenang atur utawi matur majeng ring Ratu Idaning titiang sinareng sami, lugrayang pisan titiang nyihnayang angga riin. Ketah baos sakadi mangkin, tak kenal maka tak sayang. Nggih. Titiang mawit saking jagat Badung, kasarengin niki belin titiang saking Gianyar, saking jagat negari, kalintang suksema pisan, sampun sida polih galah jaga pacang ngaturang ayah ring rahina sané mangkin puniki. Napi mawinan rasa gargita yukti manah titiang ring rahina sané kalintang becik puniki, saking galah sané kalintang mautama puniki, tepatnya ring tanggal 17 Agustus puniki, kita seluruh bangsa Indonesia yaitu melakukan acara yang sangat luar biasa sekali, adalah acara kemerdekaan kita, yaitu tepatnya 1945 yang lalu sampai sekarang 2024, dadosné sampun 79 tahun niki iraga sudah dinyatakan merdeka. Gitu. Indonesia niki sampun dicihnayang merdeka, sané mangkin sané tunasang titiang ring angga sami niki sampun nggih merasa merdeka? Indayang cawis siki-siki. Sampun té anggan Ida Dané sinareng sami niki sampun kabaosan merdeka? Yén kamanah antuk titiang, iraga manusa puniki tuah mabekel tri pramana, sabda, bayu kalawaning idep. Pepineh, perkataan itu yang, sehingga kita dalam tubuh manusia puniki tidak bisa melakukan yang sempurna sekali. Betul napi ten? Nika té mawinan titiang rauh puniki jaga pacang nartayang indik pamargin panyalonarangané sakadi mangkin, duaning titiang kabanda taler antuk galah. Titiang sampun nikaina wau sareng panitia, kita diukur oleh galahnya. Nah, sané mangkin wénten ring ajeng Ida Dané sakadi mangkin sané pinaka anggahan titiang pinaka watang-watangan, dan watang asli niki Niki adalah watang-watangan yang purun ngandang ring ajeng Ida Dané puniki. Napi mawinan ipun purun ngandang ring ajeng Ida Dané semeton sareng sami puniki? Boya ja nyen ragané jaga pacang ngentokang kawisésan, boya ja nyen ragané jaga pacang ngédéngang kesaktian, ragané saking jagat Bangli niki. Rauh mangkin mriki ka jagat Buléléng, jaga pacang napi tetujoné? Ten nyen jaga pacang nyentokang kawisésan, ten jaga pacang nigtig tangkah, nanginin Ratu Ida Dané titiang sané sampun matangi ngawikaning sang sané sampun weruh saking kasusastran. Kénten sané kamanah antuk titiang. Tetujoné wantah mencari jati diri. Sebab apa? Kelahiran manusia yang, apa namanya, seperti kita semua ini, kelahirannya tidak bisa kita tentukan. Cuma siapa yang bisa menentukan? Itu pun Yang Maha Kuasa. Begitu juga kematian kita. Kénten taler napi wastané ring sajeroning iraga pacang ninggalin gumi pertiwi niki, tanah Bali puniki, nika sangkaning pakenan Ida Hyang Parama Wisésa. Ragané purun ngandang iriki ring ajeng Ida Dané puniki wantah sujatinipun wantah ngruruh kasujatian, ngruruh yang namanya jati diri, mencari dari mana saya, ke mana saya, apa yang harus tiang lakukan setelah tiang berada di bumi puniki. Sebabnya apa? Idup niki kéweh sakadi mangkin, terus sakadi mangkin niki idup niki méweh. Mati aluh. Kénkén tiang bani ngorang mati nika aluh. Mati sing itungang apa? Yén idup ada gén bakal itungan. Asal bekedat peningalané, otomatis tangan kita udah mulai bergerak. Itulah yang disebut dengan aktivitas kita untuk menyambung kehidupan kita. Nah, lantur ring titiang malih bos-bos, inggihan panyalonarangan puniki terdiri dari dua unsur yang berbeda, yaitu unsur baik dan unsur jahatnya. Kita sebagai manusia, iraga sebagai jatma sané mentik iriki ring marcapada puniki, sané cén jaga pacang laksanayang. Sané becik napi sané kawon? Wénten sané yang darma becik niki disebut dengan darma sadu. Yang disebut dengan darma pangiwan itu adalah pelaksanaan yang baik. Itu yang bisa disebut dengan ketah baos sakadi mangkin bisa disebut dengan léak. Léak nika napi? Pang ten bisa ngorang gén. Ditu asané ada léak, ditu asané ada léak, to nak mara rasa. Kéwala tiang iriki niki durung naneng manggih léak. Yén léak-léak akéh wénten ring Sukawati. Ring pésta seni akéh wénten léak-léakan yén baosang titiang. Nah, mangkin niki yén purun titiang nunasang majeng ring Ratu Ida Dané titiang sinareng sami pang ten salit arsa. Bukalah wawasan kita. Yang mana yang perlu kita kembangkan? Di zaman sekarang niki, manusia yang hidup niki serba panas, serba sulit. Napi mawinan titiang purun ngorang sulit, serba panas? Nak Buléléng pun bisa merantau ke gumin Badung, napi rereha? Yén ten ngrereh sané kabaos pangupa jiwa. Patut napi ten? Nah, itu. Pang ten akuéh titiang matur, titiang mabah indik pangiwan sané mangkin. Yang mana disebut dengan pangiwan, yang mana bisa kita sebut dengan léak. Léak sujatinya itu adalah sifat. Ratu Ida Dané titiang sané malungguh malinggih titiang ring ajeng niki, terbanding titiang sané ngadeg ring ajeng Ratu Ida Dané niki, belum tentu juga baik. Pasti ada jahatnya. Setiap manusia yang memiliki niat dan tekad yang berbuat sesuatu yang jahat, itulah léak. Ya. Makané napi? Tiang purun ngenjekang batis tiang uling jagat Badung mriki ka jagat Buléléng napi mawinan? Sangkaning lascarya taler manah titiang, jaga pacang ritatkala jaga pacang ngaturang ayah. Nagingin minakadi uleman sané sampun katiba titiang. Yén ten raris wénten paguyuban seniman Buléléngé puniki sané sampun ngah-ngah, sané sampun terkenal iriki ring jagat Bali. Ten prasida titiang rauh iriki. Yén semeton iriki ring jagat Buléléng, ket kaipah tiang wénten iriki. Tiang wénten kenal juga ring napi wastané di Patung Anom menika nganginan. Yang menjadi liku yang sudah terkenal di jagat Buléléng, Pak Putu Raksa. Beliau adalah junjungan tiang. Beliau adalah yang selalu menghantarkan tiang ke posisi yang lebih baik. Yén ngalih ané baik, ten saja prasida ngaduk titiang ngamargiang cén ané saja, saja melah. Nah, sané mangkin tunasang titiang menawita mirib pangkih. Patuh sané sampun tonton titiang sering-sering di media sosial. Nah, sedeng becik ka titiang wénten iriki ring jagat Buléléng sané mangkin. Purun yukti manah titiang sampun ketah ring media sosial wénten silih sinunggil sané sampun viral ring media sosial yang bisa mengobati yang sakit lewat handphone. Tiang tahu orangnya, cuman waktu untuk mendekati beliau tiang durung wénten. Mogi rewastu banget pinunasan titiang ring galah wengi né sakadi mangkin dari sekian ribu penonton sané malinggih malungguh riki ring ajeng titiang. Dumogi ja wénten raris ragané nonton rauh mriki. Nah, mangkin cihnayang, élingang, ingetang, sangkaning napi? Kita diberi otak oleh Tuhan untuk apa? Untuk memikirkan sesuatu yang sifatnya baik. Ya. Pang ten makuéh titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané titiang. Nyihnayang angga titiang mangkin niki. Pang ten pocol titiang rauh saking jagat Badung mriki ka jagat Buléléng. Menawita ring sajeroning Ratu Ida Dané titiang sané malungguh malinggih ring sajeroning tribun penonton puniki. Ketah kabaos sampun mlajahang sané kabaos ilmu pangiwan. Sané mapakayunan. Nah, niki baosan titiang sané mapakayunan. Nyoba inggihan watangan titiang sané ngandang puniki durusang. Karena sifatnya punapi. Yang tiang ketahui secara ilmiah, bukan sih secara ilmiah, yang tiang pelajari di dunia sehari-hari, apa sesungguhnya léak itu. Jadi, yang dapat tiang simpulkan bahwa tiang tekankan sekali lagi bahwa léak itu adalah sifat pada unsurnya. Sang sapasira ja mapikayunan sané madué manah sané tan rahayu, itulah sujatinya bisa disebut dengan léak. Nah, itu. Aji paneluhan, panestian, aneluh, anerangjana, itu adalah kawisésan. Jadi bisa tiang tekankan di sini bahwa sekali lagi bahwa ilmu pengeliakan itu adalah sifat. Memiliki sifat-sifat yang tidak baik terhadap seseorang. Nggih, duaning titiang sakadi baos titiang sané wau, pang ten titiang akuéh matur majeng ring Ratu Ida Dané titiang sinareng sami, pinih pungkur Menawi ta kirang langkung antuk titiang nagingin minakadi parikramane puniki, banget lungsurang titiang agung pangampura. Menawi ta salah antuk titiang midartayang inggihan pangiwan sane wau lugrayang. Sane mangkin sineb titiang antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, terus suksma ring makakalih jero mangku titiang. Ini kami membawa edukasi karena dalam sejarah di pesisir utara Pulau Bali, dalam cerita Penyalonarangan ini, perjalanan Empu Sidi Mantra menetralisir ilmu black magic yang konon katanya di Kabupaten Buleleng dulu sangat kental. Sehingga ketika dinetralisir oleh Ida Empu Sidi Mantra, semua ilmu pengliakan bisa dibersihkan. Maka dari itu, durus sira sané makayunan, nika wénten watangan. Jaga ring catus pada dados, ring pertigaan dados. Menawi ta wénten sané makayunan, durus. Sané mangkin jaga mamargi lan kalanturang antuk pamargin. Ale, ale, telak lela, pung. Buleleng! Punapi gatrané? Woi, sifat orang Bali. Punapi gatrané? Becik. Mula ring maluan gitu. Nyakitan gigi jumah becik. Woi. 17 Agustus, PSB Buleleng mengadakan lomba makan bangké matah untuk para léak-léak yang seluruh léak yang ada di Kabupaten Buleleng. Jani ba pintonin bangké matahé. Oh, wih. Aduh. Icang dadi rakyat dini. Di gumi Pemaruan. Gumi Pemaruané gerubug. Ané ngranang gerubug, Ki Tunggal Antaka. Semengan, gelem. Tengai mati. Tengai gelem, sanja mati. Sanja gelem, peteng mati. Peteng gelem, sing mati-mati. Icang nak sing jak padidi dini. Lakar ada timbal-timbal kalau kawin. Mai, mai, mai. Seluruh elemen masyarakat akan hadir. Wih. Satpol PP né di muka. Wih. Wih. Pak, Pak, buun matané, Pak. Wih, ngaba HP. Wih, merek HP-né apel mecekut. Ada telepon, Pak. Angkat. Angkat. Woi, di kupingé deketang. Yé. Pak, jawab, jawab. Halo, sayang. Wih. Iya. Mama baru nyampe. Wih. Iya, baru sekali nyampe. Watangannya baru berangkat. Wih. Iya. Watangané akan dibawa ke Setra Beratan. Nah, nah. Watangané, nah, nah, ke Setra Beratan, baik, kalau main maju. Nah, nah, kiri, pertigaan lurus, kantor lurah belakang. Oh. Amah mati awaké deh. Aduh, lah, ngamah HP ya. Ané awaké nelpon repot mati nyai. Iya, baru sekali berangkat. Iya. Aduh, sayang. Nah. Mama belum makan. Lah, pada makan. Iya. Itu kan ada uang di atas kulkas 500.000. Weh. Iya, itu aja pakai, nggak apa-apa. Tapi jangan diambil semua ya, sayang. Ambil 2.000 aja. Weh, 2.000 masako deh makan. Awaké ngelah kunané, adi nyai repot nanti nyai. Adi minta sing ada belakang remote dini. Ndo ngemot. Ih, mama jangan nyai keluar. Iya, musim gerubug ini. Oh, udah bakal besuk kerana. Nanti mama amah léak loh. Iya, léak aja maselambah di luar. Ais. Iya, pesan aja pakai Gojek. Nah. Itu aplikasi warna hijau itu. Iya, di sananya pilih. Nah. Aduh, sayang. Itu MiChat itu. Wah! Adi. Jangan ya itu dibuka. Aduh, lengah hati nyai. Iya, mau buat sendiri dulu ya, sayang. Iya, ntar lagi Bapak pulang kok. Mama bubuk sendiri dulu ya, sayang. Dadah, sayang. I love you. Juk jauh, juk jauh. Muah. Wih. Adi misi nyium, eh? Nah, menyium. Adi misi nyium. Mulut aku lihat nyium. Cuk. Tutun aku kolak di panéné, i putu mai laku lujuk-lujuk yén dadongé. Tutun aku kolak di panéné, putu mai laku lujuk-lujuk yén dadongé. Man, man. Mai, mai. Aduh, tolong. Kéngkén? Aduh. Banjaran icangé lebah bedég bangké. Wih. Wih, ada mati tetep bekecot. Ada mati tetep bekecot. Bekecot beton lengeh. Oh, bekecot beton. Wih, mati, sambungan mati, saja mati. Cang takut tadi baju mah hoyong. Kuangan bareng mati, yén cang mati janda beburan cangé. Wih, bapa né lalu mati lah. Ida dané sareng sami, né dén nu sisan bondrés di Mekari wénsé. Nggih. Bapa dah lu berangkat kamu. Ampun taén ajakina tiang. Dén lalu tanggal 39 hari nyak kéné nah. Iya, ada tanggal 39. Icang busan dot gati di Buleleng man mereren kesel. Benar. Ya, orangnya ada calonarang, oh, gitu. Di Taman Bung Karno. Cang mereren lakar meli bunga, gitu aja. Adi nepukin dagang klepon. Bu, kuda atamas kleponé kenang. 1.000 nika. Wih, 1.000. Bapak meli dadua 2.000. Oh. Semat nih, kuting tamas nih bapak bengelang gitu. Meli dadua icang iya mara caplok besik mekeprek gulané. Mau nyenyelan. Di tangga dagangé ulung. Wah. Jangan takut rugi, kesilapin tangga dagangé. Kesilapin tangga dagang. Teka kurangé gablak ini tendas icangé di boncos. Wéh. Bapa ya takut rugi ya, no. Jadi gini. Nyenyen. Ada léak, non, ada léak. Konén. Konén. Macem-macem léaké liu gati. Apa, apa, léak barak, léak gadang, léak kuning, macem-macem léaké. Macem-macem léaké. Oh. Ada léak lebeng, léak setengah mateng. Ané-ané ada léak. Léak setengah mateng. Asal bekuluké kraung-kraung. Oh. Asal kuluk, kuluk anak ceciren gumi ada. Oké, gitu. Uling maluan ada kuluk ceciren gumi. Asal bekuluké teka. Artiné bosné teka. Bosné teka amen. Bosné teka. Amen jam 12 tengah. Artiné ada tamu tidak diundang. Asal kali tepet, asal sani kaon bunyi. Pulau ada yang bangke tuh. Sing. Man. Ada Desti ngono teka. Banjaran icangé ngelah kuluk. Nyenyen. Asal ada tamiu, ngerti gati takonin kulukné. Ngongkong ko iya. Au, au. Takut elo, elo. Majikané muani jumah. Mun kéngkén? Besaut iya. Au, au. Gitu ya. Wih, artiné ada. Ada. Begitu buin takut. Lo, lo, matuané lo ada jumah. Apa adané? Majikané lo ada jumah. Au, au, ada. Oh. Sedeng ngéngkén pada kata. Kéné kuluké ya. Sedeng silap-silap koné kurenan. Sedeng nyeler. Makané iraga sing dadi ngamatiang kuluk. Sing dadi. Sing dadi mengkonsumsi daging anjing. Oh, benar. Samping itu untuk kesehatan menghindari penyakit rabies. Itu. Jadi masih ngalan kasep. Mana? Kéné bénjék guminé dini di Pemaruan. Lah mati, lah mati, makejang keramané uling 1.000 KK dadi 495, cai. Udah mau mati dong. Udah makejang kena gerubung. Makejang kena gerubung. Sing ada menanti mendadak, ada gelem sakit. Wéh, magenep. Ulian makokohan mati. Ulian makokohan mati. Ada mati suud madaar. Jadi kéné. Ada mati suud makéné kan. Suud makéné. Sing dia orang. Wah. Jadi kéné. Pas sing kasep, iraga tangkilin Gusti Patih. Oh. Baik. Laporan. Laporan. Kéné unduké. Kéné unduké di gumi Pemaruané. Kena gubuk. Oh, kena gubuk. Laporan. Jalan, jalan. Jalan, jalan, laporan, jalan. Icang bang maluan takut sama léak, icang. Aduh, liu gati léaké di ruru. Ada léak. Ing ngarsa. Pangampuran. Kapendang kanan kiri. Oh, jani lain beli. Gelang kedék ki. Nah, gitu. Oh. Kor tala rain beli cai, Dot. Jang rain beli, jang rain beli. Pang kéto deh. Yes, yes. I know. Da tuna pariatna. Oke, oke. Let's go. Misi bahasa Inggris, bolon ci. Seliputan ci bahasa Inggris. Likat kuping awaké nih, Wang. Dot. Dot. Oh. Tolih, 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 tolih. Tolih, tolih, tolih. Mih. Kewibawan jagaté di Pemaruan. Dija? Pemaruan. Apa nak kéto? Désa Pemaruan. Oh, di Désa Pemaruan. Pemaruan, Pemaruan. Pemaruan. Yes. Dini di lér bukit. Dini di Bukit Utara. Lér bukit. Tuh, apa tuh? Dot. Oh. Aja doh, aja doh, aja doh. Hah? Aja doh. Iki ada itu. Aja doh, da ci joh, duran doh. Oh, gitu. Nah. Asal apa orang beli jeg duran. Ah, nah. Hah. Ah. Dot. Oh. Aja doh, aja doh, aja doh, aja doh. Duran doh, duran doh. Ah. Aja semawa, aja semawa, aja semawa. Ah, cang sing taén kema. Kéngkén keneh ci ngomong. Cang sing taén ke Sumbawa. Aja semawa, duran semawa, glék-glék Sumbawa. Oh, gitu. Oke, oke. Once again. Tumbén awaké mapayas kéné. Ya, awaké masih tumbén mapayas kéné. Eh, da cai nutin punya awaké né. Ya, cang nak uling Buléléng, ya kan? Buléléng apa, Ci? Buléléng Teja Kulané. Jak kebras agénya. Ah, ah. Tumbén kekeh kéné awaké ngigel. Kéngkénang sing kekeh majalan. Biasané ngawa topéng, kan? Dot. Oh. Ayu nenganing pariata lah pepareng kakanda. Sama jadi kena mereka, aja pada. Ero. Dot. Lautang, lautang. Nyén jani? Cai jani. Oh, gitu. Hah. Boyong, kan? Ada, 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 ada. Slow, slow, slow. Speed and power harus disesuaikan. Pang kéto suba, Dot, pang kéto suba. Ngemawang bisa, yan tan bisa masih getih. Mula tiang takut pesawah. Uyang kan, uyang. Sing misi suling. Mati sulingé. Nah, yang penting né ngupin kan sing mati. Lautan. Nah. Bang lain, si lain. Sinayang pangubaktin cainé, Tut. Wah, wah, kéto deh. Nah, lingsat alangané, lingsat. Angkat timbak, angkat dibungkak. Ih. Uyang-uyangan asih. Hah, tumbén nglingsirang kalangan linggah. Yén sing malaib, sing tawang kalangé linggah. Oh, kéto. Jani gén ci maan malaib, Tut. Yén bin mani cang malaib, buduh ora. Stres ci, Tut. Wéh, Déwa Ratu. Tut. Oh. Lingsirang kalangan malu. Nglindar malu. Nah. Malaib. Jeg demen ati. Bikin li cara godo geng malaib sing idang. Lari, ayo. Wah. Bolon cainé. Jani gén maan macai-cai jak guru awaké té. Di awaké. Mani be, Pak Yan, Pak Yan bawa, Pak Yan bawa. Iken. Ané demenan beli sing kéto. Oh. Gedé rasa semangat cainé mai ka Buleleng. Oh. Adané mendukung paguyuban seniman Bali Kabupaten Buleleng. Inilah yang saya jadikan bukti bahwa sesungguhnya saya sayang sekali terhadap paguyuban seniman Bali, khususnya yang ada di Buleleng. Mapan paguyuban seniman Bali né. Coba bayangkan, dari jam 11 pagi saya berangkat dari Gianyar. Hah? Baru jam 3 saya nyampe di sini karena pengkolannya 250 liuné. Nah, isi kéngkén. Yang penting neket di Buleleng. Ya. Ha. Kenapa ini harus dipertahankan? Apa mawinan? Karena seni itu adalah pancama weda. Oh, ini. Anggon nyomyang buta kala pang dadi déwa, itulah fungsi dari seni itu sendiri. Di mana ada seni, di sanalah ada kedamaian. Maka dari itu, mari kita dukung PSB ini supaya ke depannya jauh lebih baik dan bermanfaat bagi masyarakat, khususnya di Buleleng. Buleleng. Oh. Jani, Bu, ada forum yang memfasilitasi, menginisiasi pagelaran Calonarang perdana di Buleleng. Saya salut kepada masyarakat Buleleng khususnya, antusiasme masyarakat. Yén ngelah cang jempol papat ke papat, anggo cang bahwa masyarakat di sini memang betul-betul memperhatikan seni. Terbukti sing ada makisit penontoné nang bedik. Sing ada né mo jalan-jalan kecuali né cenik to. Sing panak cainé to. Sing to, to nak sayang kén seni, masa nak cenik monto nu magadang kali janié. Seharusnya dia sudah tidur, tetapi dia ingin menikmati suguhan yang disajikan oleh PSB. Ya. Makanya jangan terlalu banyak tepuk tangan karena nyamuk banyak yang mati ulian tepuk tangan. Oh gitu. Ya. Karena saya punya prinsip. Begitu. Jangan terlalu membanggakan orang yang Anda cintai. Jangan terlalu membenci orang yang tidak Anda sukai. Sebab dialah yang memberikan Anda sudut pandang baru, sehingga Anda menjadi lebih cerdas. Wih, wayah kata-kata. Iya, harus gitu. Cang salut ngajak beli. Ané mawinan salut. Cang tunian mayas beli, bungut beli jit cang kampid lo lawah. Tumbén nyemak gaé kéné orahin. Lo harus gitu. Dija beli maan ben muktiang pasajan keneh belié berkiprah di bidang seni. Mawinan banga beli ruang amoné di Gianyar sing ada singa. Cuma ada di Kabupaten Buleleng. Singa Ambara Raja. Tolih di Gianyar sing ada sedit melah kéné kecuali dini. Dini. Oh, makanya cang demen cang mai. Mungkin joh di cang makita mai. Ah, mungkin joné. Kéwala yén dasar raga tulus lantas mayadnya. Nah. Dasar tulus raga berkesenian. Nah. Ané joh para paek dadiné sing itu. Makané Buleleng itu sing nujoh anggap cang karena ada beli dini. Ada Jero Pandé Olit. Itulah yang membuat Gianyar dan Buleleng semakin dekat. Sing masih johné. Nah, jani mapan bumié, kéné dini pamekas di ler bukit. Déwa Ratu Tut. Bumi gerubug. Gerubug buminé. Semengan ajak ya di kebun. Bin nyepeng sakit suba mati. Wih. Semengan gelem. Tengai ngrengkekan. Petengné bin segar. Ba lantas kéto mara mati. Kéngkén kena ci ngomong. Men, nak makelo ya anu to. Mara tunian ya ajak mapakian ke kantor. Bin nyepeng suba mapakian putih. Adah. Mati to, Dut. Sing, ya nak dadi mangku. Kolon cainé. Oh gitu. Mara tunian ya ajak mapakian sekolah. Bin nyepeng sakit suba, bin mapakian barak-barak. Nak mati. Sing, ya nak magaé di Pertamina. Wih. Bakat, kan? Aget ada pasuécan Gusti Patih. Nah. Dicacang mantra. Wih, mantra. Mantra, mantra paling aéng. Mawinan cang terkenal. Hah? Sing mati pan tugasné nyuh nepén ajeng cang sing kénkén. Ada gitu? Karena nyuh makikih ulung. Koloné. Seken dia awaké né. Seken. Hah? Cicingé bedangin. Duh, cicingé. Oh. Adi misi kéto, Dot? Cicing buang. Oh, to cicing buang. Oh. Oh. Iseng cang kemu, wih, jam 12 peteng. Oh. Tepuk cang, ada cicing sing misi tenas. Cicing sing misi tenas. Sing misi boong. Oh. Ternyata ikut ke gledir-gledir. Aduh. Wah, ngecang mantra kendane Gusti Patih. Oh. Kal coba cang. Ini pasti cicing jadian-jadian. Pranayama cang malu. Coba. Mantra tangan kuluk to. Yang penting kan mantra. Tepuk cang ikut, aduh, ini pasti liak nih. Namanya dia apa dia apa? Hai, dia apa dia? Wah! Tuh, ternyata marut ledek. Kadén nak liak. Man? Ternyata cicing meselep di songsomahé. Bener ikut ke ledir-ledir. Woi. Nah, kéwala sing kéné. Oh. Mapan gumi jani wuk para to. Petawang cang karena Calonarang harus suud jam 12 beli nagih énggal-énggal. Tetu orang. Tangkilin Gusti Patih. Pang sing kasépan. Jalan tangkilin Dané Rakriana Patih. Apa? Dané Rakriana Patih. Tangkilin, inggih. Palungguh Gusti Rakriana Patih. Nah. Tangkil. Rakriana Patih. Siapang ané, siapang ané, Tut. Nah, jani gén ci ngolah awaké. Oh, inggih. Ratu Rakriana Patih. Oh, malu. Duh. Né liak uling dija né. Dadi sok asing. Wéh, magenep di ci abang ci, Tut. Jalan. Oh, inggih. Ratu Gusti Patih durus medal Palungguh Gusti. Duaning sampun éntar antuk titiang mapridabdab. Jero titiang Ratu. Rikalaning dané suba tedun di Saba Mandala. Oh. Ya, dia kanu katun celak makelon. Titiang Ratu Gusti Patih nangkilin Palungguh Gusti. Jai! Wah! Kékénané, Bro. Tiang gitu, betul. Oh, titiang, titiang. Adi gerem-gerem kadén céléng. Ya. Wah. Ayo, bagi do cai ngranjing. Sing dadi ngranjing. Yo, cai binyul. Yo, binyul. Sugra, sugra, titiang. Yén moné dekadi rasa prabawan pun sira Kalyana Pati. Dija beli bakal ngalih saé, yén akéto sutejan Ida Dané Gusti Patih. Dija aliang saé, Dut? Sing ada. Oh. Ayo, kayang saturan sirang uin. Man mirib cing aliang saé ring wewidangan jagat ler bukit. Aduh, sing ada. Sing ada. Yén beli ngalih saé dini di jagat ler bukit. Sajabaning dané nika wau sing ada samin pada. Bawa wibawa katun. Bawa wibawa. Jawa. Pahit to. Kayangné kesilih pok kedékné. Apa napa? Anggon master kedis. Ya. Boleh. Boleh, boleh. Sini, boleh. Boleh. Siap, gerak. Boleh, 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 boleh. Ayo, kayun kang satu-satu. Prabawan pun silang purus. Bawa wibawa teja. Sobo Raja Luir Semara Buana. Kalah kredepan swargan Sang Hyang Semara, kekasoreng bante jandane Gusti Patih. Ya. Ya, muet akenu yang nomor Sabda Betala. Di Sabda Betalane. Yen leheng di Sabda Betala, sebeten tanah. Waluya katiputeran Ida Dewi Basundari Palungguh. Sot luir nian sira Basundari katon di teka. Patut, patut, Ratu Gusti. Ya. Ya. Ya, mekaken. Iya, tumula wonten ing Sabda Loka kang kadiang punapa. Nah, nyuwun enten. Yen alih di Sabda Loka, yen mening Sabda Loka kasebut. Sabda Loka meneh. Yen wonten Sabda Betala. Sabda Betala. Betala, Itala, Maha Tala, Rasa Tala. Yen mening madan Sabda Loka. Hah? Bur Loka, Buah Loka, Suah Loka. Cara nyén yen kekanten ban beli. Luir sekadi tukang parkir. Kon. Hei! Ayo ngolah mangkan sing dadi batur gitu. Ayo, segera, segera. Bang sing nurut wibawan sira raka liyan patih. Iya, lho, Reni. Yan di Sabda Loka. Wah, kadi kawéntenan Ida. Hah? Wateking suring rana, wateking déwata, asta déwata. Wih. Oleh nyaman ciwicin. Yén kéto manut. Sangkaning posaya, sangkaning genah, amulati atau dadi dikanang kawula. Yén suba saja kena. Hah? Mapan saja to né muateng seken. Apa ja gaé beli? Yén sing misi saja pocol pegaé, eh. Oh. Mawinan saja keneh, eh. Saking sredaké manah, kranani ka dadi bala. Ya, ya. Lamakané tan madauh ya dadi kanang. Durus mamarga, Gusti. Durus. Lak sigelo, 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 sigelo. Titiang sairing, titiang sairing. Terus, terus. Ajeng mapah. Sing kesandung tikel, sing kajujuh rebah, sing malang kontal. Wah, wah. Ora bawan idane to. Oh. Titiang sairing. to. Celana baru to. Nyejeka lén badong pecah. Dah. Ini dia. Iya, jeduh, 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 jeduh. Don, lagi godoh. Asing, Durando. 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 Iya, iya, Semawa. Duran Semawa, Duran Semawa. Iya, tinggal. Kakang Mang. Tumbén cara pakai panduk. Yang saya nih. Ayo, terus. Barengin, Dut, barengin, Dut. Parekan sayang cinutrening di Karang Kepatihan. Inggih, titiang nénten wani, titiang sairing. Dut. Bejang batis sing bisa, Ci. Ampun, baru. Ih. Iya, pasang. Dah. Wéh. Ya. Jelema sakit, Ci. Iya, tinggal, tinggal, tinggal. Sekenang nak. Oh, Kang Mang, Kang Mang, Kang Mang, Kang Mang. Ah, tingup, ah, tingup, ah, tingup. Oh, silakan, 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 silakan. Bang, sing ngerti lu gitu-gitu, baru satu cukup. Wis, wis, Bang, tuh. Ya. Udah lah. Ya. Udah lah. Ya. Let's go. Yes. Terus. Terus. Terus, terus, terus. Sugra titiang Ratu Gusti. Sugra titiang Ratu. Wéntené mangkin titiang wantah anggén titiang bebenjolan sareng niki adi titiang Ketut Kartala. Wahum cerakan kumakera pingandika. Titiang Ratu Gusti. Titiang Ratu titiang. Yan dian lila tuas nalan baturun kaya mangkin. Nah. Oh, gargita. Ledang pakayun Palungguh Gusti kadi napi mangkin napi sané makawinan. Mapan liwus iulun sida. Madeg nata, madeg senopati, Palungguh haning penepi siring jagat. Nah, utamanya ring ler bukit Tanan Léna. Duaning sampun prasida Palungguh Gusti, maka iwaning patih. Dados patih pangarep pangucup iriki ring ler bukit. Tapang wijangé. Bilik-bilik ri kramaning ulun pinaka patih. Nah, dadi lantas sang patih duwé tuah bakal ngertiang gumi. Amrih sukertan ikanang jagat, ikang awak maka sedana. Pitwi uripé ngemasang. Pitwi mati kemasang yén suba anggo matindih patut, yén suba anggo ngaé kemelahang gumi, to utama keraos. Mula beneh cara atur ya Wiji. Pinaka tosning ponggawa maring madya ya tukang ngalung. Nah, yén dadi pemimpin, swadarma pemimpiné patut di tengah ya ngoyong. Mapan manut daging pawecanan Gusti Patih ring madya ungwanya. Yén dadi pemimpin mula di tengah tongosé. Di tengah. Tan ana maring utara, tan ana maring kidul, tan ana maring pascima, tan ana maring purwa. Mani yén daja ké lantas sang pemimpin ning ngoyong, dong sing di daja ké ya melah gumi. Daja kan melah. Patut ida meneng di tengah, punggawa kautus mawinan kasebut payung gumi. Tedung jagat. Kaya kayen saturan sirang wujud nak saja. To anggon sesuluh, to anggon pertiwina, pang sing mabinan-binan mena dadi pemimpin. Mara tawang nyama, mara tawang misan, mara tawang minut, jeg prajani, jeg to duen marunguang, ané lénan kéto tan parunguang. Oh, pang sing nyama gén. Pang sing sanak keluarga gén. Ya, bener. Ané lén santah sing runguang. Mawinan pemimpin itu sing dadi bakal mabaos teng kaja, mabaos teng gelut, mabaos teng kauh, kelawan mabaos teng Warian nuri kula kata kuang Prabu, mawe tuladan di runding sari. Nah, pinaka tetuladan ri sahananing para panjaké. Yén dadi punggawa. Patut. Patut, cara rakriyana patih. Patut. Asing parilaksana, asing tingkah, asing raos, pang saja dadi tuladan ya panjak. To mara ja. Pemimpin. Né raos sing saja. Hah? Nawang. Mun saja ujar to nanging tan magawe butuh hita mitya ngaran. Api saja raosé, kéwala ulian raos to ngranang nak mauyutan, to patuh kén raos bobong. Mun mitya ujar to nanging magawe butuh hita, satia ngaran nika. Pitui bobog pangucapé, kéwala ulian pangucapé to nyén ngranang nak pakedék pakenyum. Demen ya magarapan, demen ya magaé, to patuh kén jujur. Mugi-mugi sida sidaning don. Ri pungkur wekas hana yata madeg kang nata, nyén ja mani puan madeg pinaka punggawa, pang nyidang to anggon dasar teladan, to anggon dasar titi pangancan. Yén saget dané mani puan, né tingkatané, dadi Sang Naranata, pang nyidang dadi suluh dini di jagaté. Apa mawinan kéto? Apa mawinan? Mapan yén dadi pemimpin, tan ana maring luhur, tan ana maring sor. Di tengah tongosné. Yén di duur to bisa betén, ané betén bisa dadi duur, mawinan sing makejang né betén to bakal ya terus betén, sing makejang né di duur to bakal terus duur, di tengah raga bakal nyemak tongos. Wantian luir galang apadang yang rinasa-nasa, mapan tembé inguluraken rasa lawan sirang carati. Mangkin punapi pakayun Palungguh Gusti, duaning jagaté sampun kacihnang kaon Gusti. Wariwus agenu rasa lawan sirang carati. Dadi pina ya togatin kana situ. Dadi kana katon wang adulun-dulun parapta mangkin malu dari karang. Aduh, niki, niki, aduh. Aduh, makalung, makalung cicingé. Ini pada teka. Aduh. Tuh, né kénkén ngajak kantong kunci seduri né. Lén malu, lén malu. Matur, matur. Hati rasa mangkisuan bena tangkil mai ka Karang Kepatihan. Banyak uling dija cai né? Nah. Titiang uling bumi Pemaruan, Gusti. Nyanyi, Gusti Patih. Inggih. Nyanyi nih, nah. Apa ada sakti? Ane nyanyi. Oh, jakti Gusti Patih, kan? Oh, sekon nih. Nggih. Uling Pemaruan. Inggih. Nyanyi jangan Pemaruan. Nih kuluk belang bungkem uling ijo. Titiang saking pinggiran Pemaruan, ya kan, nika. Oh, patuh uling ijo. Nggih, pada tiang tepi siring nih, niki. Jak lu ji uling ijo nih. Nggih. Wantah patut. Apa patut? Nggih, patut, gitu. Dadi rasa ngangsur rasa nang gedung melaib cuma uling itu. Nggih, tiang melaib keliling Taman Bung Karno, Gusti. Melaib apa majalan? Dan melaib. Adi melaib misi majalan. Gusti lengah ini. Iya. Wah. Adi meleng-meleng aja Gusti Sitan. Ampura, Gusti. Man, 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 kénkén, apa kadah tur? Rauh tiang mriki, Gusti. Kéné benyek. Jagaté ring Pemaruan. Lén malu. Benyek jagaté gedé ujané ditu. Aduh, misi ujan nih. Ané-ané Gusti Patih mabuya nih, kayak ini arana. Sané mahawinan benyek nika wantah bonyok. Yén benyek, kok pasti ada yéh. Yén kanti liu ada yéh ditu ning ranang bonyok, ada pasti ujan. Menang men si matur. Bungut kena boci linggah-linggah. Kénkén gumi, becek, becek apa benyek? Sing ngerti Gusti Patih. Kita mau. Misi, kaprok. Pak Gusti. Oke. Adi Pak Gusti. Adi Pak Gusti. Gusti Patih jadi Pak Gusti. Woi. Yang Gusti ngerti gitu loh. Kayak gini masalahnya. Banyak yang di Pemaruan tuh sakit. Aduh. Ke rumah sakit, apa ke rumah sakit? Liu banyak yang itu sakit. Ya, aku wong sakit jadi tangkil mai. Yang sakit ubah daliang. Ampun, nika panak tiangé sakit. Tumbasang ubat, ubat legu kadang nika. Woi. Ada jelema kéné yang papat di Pemaruan. Sakit, ané ngranang sakit, sakit kénkén iya. Kena gerubuk nika, Gusti. Wah, kena gerubuk, Gusti. Duh. Oh, ini, Ji. Gusti. Woi, cété oyong nah misi nangkil. Misi kéto. Ada yang di Pamelah, Gusti patuh gitu. Nyakati guminé Pemaruan, Gusti. Iya. Masyarakatnya semengan gelem peteng mati. Hah. Saja gelem peteng mati. Aduh. Peteng gelem semengan mati, Gusti. Wénten mati nungkaya, wénten mati makakep, wénten itu. Anu semengan mati peteng nih, ben hidup, Gusti. Cek cara dongkang muni di kencang kelion, tegak kan, Ji. Ini matu cek ngelak-ngelak dan nganang tahun ini. Gusti, dadi melinggih niki, harus melinggih. Harus itu. Wah, macan suun matur, umat asam uratnya. Benyah kuwi ditu. Apa, Gusti? Apa dengan? Itu abangkak. Kéné becai sing latihan. Ki Bunga Lantaka niki mawinan, Gusti. Waduh. Yén malu, yén malu. Ki Bunga Lantaka. Inggih. Yakti. Yakti, Gusti. I Bunga Lantaka to né kerang, ané kerang ngenah di TV-TV to. Apa ya? Kan ané di TV ini ke Rhoma Irama. Langsek ke Cina. Woi. Walah sekerti nih, Wak. Dong awak Cina tuh. Né Rakriana Patih Gunawan. Nyén to Bunga Lantaka, to nak sang maraga pradnyan, weruh ring kecaping sastra, pepek ring daging wéda. Duk kapan nyekel gaé benyah gumi Pemaruan? Titiang dadi saksi, Gusti. Nah, Yakti. Ki Bunga Lantaka sanja dadi sampi. Nih, peteng dadi raut pangi. Iya. Ki Bunga Lantaka sanja dadi sampi, peteng dadi raut pangi. Nih, sakti saja, sakti, sakti. Semengané dadi ének gitu, Gusti. Lén malu, lén malu. Matur sih ben pok, matur ben pok. Kénkén to. Matur sih ben pok. Kénkén kena Fadil. Dadi apa ya to? Aman, Gusti. Dolas matur ben pok. Bercanda, Gusti. Ki, Ki Pungal Antaka sakti. Lemahé dadi sampi. Lemahé dadi sampi. Petengé dadi raon. Petengé dadi raon pangi. Kok tawang né kentel nyuhé. Atas nih, Gusti. Ada patih pedagang kuut ini. Melah gaéné patih. Yén kal ngatuang ané madan bukti, bukti pa saja anggon dasar. Tidak saja. Nah, yén Gusti tan percaya, tetep pang jangan. Tiang jaminan niki makakalih, Gusti. Oh. Apa bukti ci? Tiang tepuk, Gusti. Hah? Nyata-nyata niki ngeréh langané. Oh, tuh ngeréh. Nggih. Ki Pungal Antaka. Ki Pungal Antaka. Ngeréh, yo. Ngeréh. Dadi apa, yo? Dadi TV. Dadi. Anin, anin. Dadi TV. Dados Garuda nika, Gusti. Seken. Seken. Éh, makeber dados Garuda sampai bedur dadi Garuda. I Pungal Antaka dadi TV. Pada sing kéto syuting Garuda tiang mabalih. Banyak, banyak. Patih ki pengap enam siapa gawe dané pengap ngurusin Cina. Yén suba kéto, jati. Ini. Jati, Gusti. Mriki, Gusti. Nggih. Mriki tiang mriki, Gusti dados patih, mangda ten meneng manten di kursi kepatihan. Kapan-kapan duur lagi. Nih. Dadi pemimpin. Nih. Nggih, boleh. Cina. Pilkada lagi pilih. Nah. Ini nih, patih. Bah, luangsan. Mangda lédang Gusti macecingak. Benar, bunyi dia benar. Dewa Sangga Dewa ya dosa. Jadi. Yé. Mula mangan cara atur situ. Inggih. Kéné nah. Nyak cara satuan situ. Apang sing lak adipati. Nah. Mbok kadung bakat tegakin kursi empuk di kantor jabatan patih. Benyah ubi jani yén sing nyidang pramabéla kadi rasa didon ya, ya, patih. Oh, ampun, kéné, ampun. Jadi kéné, pang sing lantang wicara. Patih ké mbok pasti katuun, mbok pasti kalumaku ya temen wénten pamaroan. Nggih. Nah, ci sebet. Awé, janji politik nak nggih. Tadi berjanji, begitu sing teka. Sing, geus sekan, geus sekan. Jangan dia. Pasti kalau urusan grubug, ada mirip pura sing pagat langsung kenin puran ci ditu. Nak sombong patih to. Sing, yén ada kéto, wong ké malu pura ada bening-bening no. Jalan ci. Mo, kalih. Kena sareng pada. Dauhin para watek wadua, para panjak pang siaga. Inggih, inggih, inggih. Kemudian ci mekas, sing malu ni. Apa demi? Ampun, nak duduké malih nyuwun nika, nak sakit nika ngenain Gusti. Bocol nasi angin sing kena. Iya, nah, sapunika titiang mengucapkan terima kasih banyak nika. Ini terima kasih banyak. Beda. Kena, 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 besit. Nggih. Oh, kiriang, kiriang. Lek mutake sing manteh, udah nemu kendak teka dini. Laporan kan, Mbak. Ini kan padi. Bersih itu indah. Bersih. Oh, bersih, malu pula. Coba pamit, nah, nah, mau, lenga, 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 lenga. Lautang, lautang, lautang. Adén, adén, si berjalan, Bang Engal, nekan di Pemaruan. Nggih, Gusti, nggih. Titiang agung sarwa pamit. Adén, adén, berjalan, Bang Engal, nekan di Pemaruan. Oké, Gusti. Tiang pamit mulih. Tiang agung sarwa pamit. Nah, mau, lenga, lenga. Titiang agung sarwa pamit. Ada di bawah, eh. Pamit, titiang. Aduh, hah? Ya, pang sing lantang satu ping sing sayan-sayan bedah jagat di Pemaruan. Wah, iya. Lu ujungnya teman-teman dari Pemaruan saya. Terus Pemaruan. Terus Pak Kawi saya cerah pukul. Dan dia. Jalan, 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 Dut. Sering apa tadi? Jalan. Jeg serem saja. Oliwaranku mati rai. Aduh. Ya. Niki engké dadi makalukeng cicing di jaba méh. Ya. Ya. Tuas-tuasing sami narasa. Nekain anaké muka bapa mai. Sedang bumi cangnya beli. Beli masih nyah, Dut. Aduh. Aduh. Ya, ya. Sing pelih buka satuan bapané. Ada Kéné, Dut. Nih. Hah? Nih. Antian mawas awat riwut mulat ri keramat di ruang parabda. Wah. Nyén né? Rian Patih Purwa Sidi. Adi sing murda sapangrauh dané tedun mai kono. Saget né madan telepati natepet. Tawang. Nanging, nanging, nanging kasambuakena ampura dahat. Ri kentanan wletik ikang wreja inganika Purwa Sidi tumedung. Kasambuakena tan kasidan nyemrakma ri sapangrauh Gusti mriki. Dadi sekoran teka mai. Oh. Apa? Oh. Nantang bayu. Oh, riwa sang rema sayar sirang pungalantaka. Cil. Ya? Tuh, titiang. Kéngkén ja cara juluh satuané. Ya. Jep manis. Mapi-mapi nyunyur manis. Cara sing ngelah rasa pelih, yan rasa-rasa. Né madan ngimbek lén lah. Anyur ring no madu, kadén nyawané to dua ngaba. Hah? Oh. Bibirné ngaba madu kéwala yatnin jitné ngaba racun sing kena, Pat. Né ba cirin nak dua kondéla kondén karuan karaos pradnya. Nah, dua. Betara batas di dua dogén, Hah? Dua anggo nyaruang sengkok, betul. Dua nyaruang pelih, mawinan to ya karaos sing nyidang kasinanggeh pradnya. Betul. Yén saja anak pradnyan mara tepuk suba tawang dakéning pelih, suba langsung ngidih pelih. Mandeg, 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 akéh rebuka dadi hajiku. Rasa kemengen. Titiang Ki Pungelantaka, ri sampun sida miragi mireng kanti baos Palungguh Gusti. Wah. Émon ampura, napi makawinang nedunin mriki ka wisman titiang? Ya. Dados tan matutuk mabungkul baosé, baos sentih tetujoné ngraukin titiang. Rasa kemek, kemek, kemek titiang. Sing marasa. Sing marasa. Ya. Hei. Ki Pungelantaka puinganika. Pungelantaka wih. Cutet natan makuéh ing ulun amujara. Cutet Purwa Sidi sing ja bakal liu ngraos tekén. Ana ya iya dengki sirang Purwa Sidi parabda mekene kane Wismanta. Tekan di Bunga Purwa Sidi teka mai sing ja ada lén matetujon. Mapan sangkanian saturan para watek Bharatiya yata marwananing pamaruan. Mapan ada raos panjak-panjak gelahé. Ditu di pamaruan. Mapan hana rugenda yata marwananing pamaruan kaya mangké. Né ngranang gumi wuk té, né ngranang gumi grubug té, sangkaning ngatur panjak-panjakan di pamaruan. Sangkanian kita pinaka dusta. Sing ja ada lén ngelah pegawé, mula déwa ngelah pegawé. Oh. Marasa ririh jani marasa duah. Oh, marasa. Wah, kebisan disubané bena bisan, dong kelangon ngaé nu kéné-kéné kebisané. Kadén ngaduaga. Ya, kanggo. Sing luungan ngelah bena kebisan. Ngelah ané madan kaweruhan, lan ja bareng-bareng ngaé melah di gumi ler bukit engké. Iya. Mila sing dadi ajak mapunduh anaké buka nyai. Yén kunuang ragaé bisa katuru bisa lan melahé gaé di gumi ler bukit, ini luwih gumi dini. Nah, Belahé gaé. Tawang pindukin bintik yén ba tawang bena bisa. Da bena ririh yén cara jani kanggoang pindukin ego. Nah. Purwa sidi dateng. Purwa sidi. Sapatekan. Krian Patih Purwa Sidi. Sangkaning ngegeh atur iya wipanjak pamekas dini di Poma. Iya. Omongné I Panjak di jagat Pemaruan. Mula patut i pemimpin nampi aspirasi iya wipanjak. Benar, harus ningehang munyin panjakné rakyatné. Yolah. Pang sing ortané ningeh bakat satuang. Yén suba teka lantas. Mula saja-saja nawang i pemimpin kéngkén iya i panjak bedik. Yén bedak panjaké mula yéh kéné mula patut bang. Yén seduh pasang panjaké mula nasiné mula patut bang. Yolah. Yéh, wani. Nyajang, nyajang. Nah, bina kang malu atur iya i panjak. Beneh pelih yén iraga nakona lantas ada pelih dija pelih, nih ada beneh dija beneh. Yén nyidang té mengkeb sadalem-dalem, mengkeb kok milih mailit, ya. Ah. Né mengkeb dulu né genah. Héi, kéngkén to. Nagih ané madan bukti kéto. Sing mileh di Purwa Sidi ngalih bukti. Mapan wakéh ya to gati anak saturan parwatan percil. Nah, hé. Ngelantaka. Makuéh ya to gati di kanang bukti, matangian metu ya to gati di kanang po saja. Nah, pang inget, pang tawang, né raos ngebukti, ada bukti, ada yukti, ada yukti, ada po saja. Sangkané ngatur panjaké né ngranaya, liu panjaké kabrebehan, liu panjaké mati, ulian to né madan bukti, bukti to madan saja, mapan to yukti raos ya. Ana asep yén tan ana gati ni kanang geni, nah. Kapan metu ya gati ni kanang asep? Yén sing ada api, sing mungkin ada anus. Anus. Anus sing ngranang ada api. Makuéh, anang gati di kanang piutuh sangkané to mapan makuéh ya to gati di kanang. Daliu raos. Mapan né suba mabukti. Lak sing lawaki. Centokan, centokan. Wantian manjing Sang Hyang Kalantakaning Saringan. Jadi, ya. Wah. Purwa Sidi. Cuing. Wih. Wih. Sangkaning anu saturan gati kanang para jana. Oh, sana bukti, yukti, anu bukti. Bener. Gati kanang beretianing pamarwa. Angemasaken palatana. Betul. Sangkaning wiwekan sira Ki Punglantaka. Ya, Ki bener. Mula Ki Punglantaka, mula ngaku. Mara ngaku. Yén sing interogasi, sing ngaku. Kéwala. Di sajeroning lantas ada masalah, Madé Rai. Ada sebabnya, ada sebab, ada akibat. Nah, kemudian panjaké telah mati, ulian Ki Punglantaka, kemudian Ki Punglantaka kanti mamati, ngelahang mamati-mati panjaké. Apa Mirib nawang Ki Purwasidi. Dah. Ning ranang to. Karena kita tidak tahu itu sebabnya seperti apa. Oh, ya, ada pertanyaan mangkana. Apa namanya gitu? Pilih tadi. Ning Wana yata sira. Sang Maka Yati. Empu Sidi Mantra. Ya. Beh. Mledud ngelah sakananing aning larang darma weci. Engsap kapining aning madan luh bineda. Sah. Neng paman yén batis di kanan gén, yén lima di kanan gén jalan. Oh, tuh, kanan. Beh. Mangké punapi kayun ajak kelas, kayun. Lion metu ketek-ketek ya tukang adan tadi. Tadi. Ya. Hei. Hei. Kéngkén, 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 kéngkén. Sangkaning rilampah pun sira Hyang Sinuhun Hyang Sidi Mantra. Bos, bos. Yén mula jengah ring Sang Ida Nak Lingsir, kemudian rare-rare nak sing lah dosa wang. Dadi banyak dadi yang korban. Yén kéné dunuké, sat luir nian, kodi luir rilampah sirang buaya. Nah. Yén cara berjalan ya buaya, yén sing nawang buaya. Bungut linggah, jaring rengok, kulit liu tebel, kéwala mara adas nyidang nadah tatak. Nah. Yén ngrasa buaya ririh nak, kanti siu, kanti juta nadah tatak, sing ada nak ngrasa buaya. Bener, sedeng bener luir lian kaya-kaya. Mangké mumpung singa Prabu Bagawa. Ring di arep temengki. Yén sing panjaké sakit meh-mehan I Purwasidi sing taén lungu kapining ya wipanjak. Wah. Yén sing ulian ada masalah sing taén lungu. Wah. Yan tuhu kita sangkaning cumager meh-mehan wus pepek Siwa Dwaraka. Akwéh wusana panugrahan sira Hyang Sinuhun Empu Sidi Mantra kalawan. Wah, meh-mehan tan wani dateng kita. Ada cepet kena kawisayan bagi. Lak sing lho. Wah, cek centokan daliunan munyi. Né mula nyicing singal. Nantang bayu. Disubané bang di bangkiang nagih kebong, disubané mantungus di bong. Tunggal antaka wé. Ayo, kita makuéh modal lah. Jelas. Wah, iwan tuning mangkana. Don, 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 don mangkin. Wah, berisan sira. I Punggul Antaka riwus, nungalaken sabda bayu kita pajur pangasuci. Duh, waduh. Mati, mati, mati. Kejo bumi, lidu, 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 lidu. Ingalin kawisésan. Waduh. Wih. Karuna kala dadi, dadi kang ngori. Karuna kala ya tukang pemurtiané. Wih, mula saja. Lah, sing pakayun, Gusti. Ya! Punggul Antaka puingarika. Iya pitui karuna karo kawisayan, yayu teki sirah rakriyana putih, ajuring tapak nat. Alon-alon Gusti. Alon-alon Gusti. Alon-alon Gusti. Aduh, aduh, aduh. Wéh, Déwa Ratu, kéto. Aduh. Becik Gusti, becik Gusti, aduh. Wéh. Becik Gusti, alon-alon Gusti, aduh. Ya, né Ki Punggolantaka. Ada musuh nyelepin umah wakéné. Sing bungan geseng, Déwa. Keluarga, lamakané tan kaya-kaya nguang pawesti kula daning Yuda. Latogaken luir samudra pira kawisayata. Mirib cara samudra kesaktian Nyai, ni Gusti Patih Mahameru Mata Pagar Jati, lasem. Siap tebak. Kriak, kriak. Loh, Gusti. Halo, halo, Gusti. Oh, oh. Siap tebak, Gusti. Ya. Aduh, Gusti. Déwa Ratu. Gusti, Gusti. Aduh, aduh. Inggih, wantah sapunika sané prasida aturang saking Paguyuban Seniman Bali di Kabupaten Buleleng. Buleleng, iya. Boleh minta tepuk tangan untuk kita semua yang ada di sini. Untuk Paguyuban Seniman. Suksma, suksma. Rahayu, rahayu. Suksma, wih, kadi suwun balik no, suksma, suksma. Mantap, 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 mantap. Lewat dalam deh. Hah? Kental barong no. Saya kental barong, awake tinggal randa, Win. Wih. Bersemangatin, loh. Saja, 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 saja. Luar biasa, luar biasa. Mantap, mantap, mantap. Pokoknya terima kasih buat seluruh masyarakat Buleleng, seluruh pengunjung di Taman Bung Karno pada malam hari ini, terima kasih, suksma. Dalam acara Buleleng Development Festival 2024, terima kasih banyak. Kalian semua sudah menjaga kebersihan dari Taman Bung Karno ini. Betul sekali. Terima kasih banyak sudah membawa pulang langsung sampah plastiknya. Iya. Dan tidak lupa kami informasikan bahwa besok masih ada acara lagi. Wow. Oh, ya, lumayan. Besok ada apa nih? Besok ada genggong. Oh, genggong. Genggong, ada fashion show. Oh, ya. Oh, fashion show untuk kepala dinas. Oke, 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 oke. Kita lebih mani. Ya, sekali lagi kami ucapkan terima kasih buat seluruh panitia yang sudah bertugas dengan luar biasa. Dan terima kasih buat RRI.